Tooɲaa tooɲaa, taamalaalu la musoolu too maŋ diyaa. Taamalaa musoolu too maŋ diyaa de. Bari muŋ ne ye wo saabu le, m baariŋ musu kiliŋ kiliŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i faŋ muta noo i kewolu kooma, i be tuluŋo la kaabiiloo kono walla society kono, moolu ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa kaari wo mu tulunnaa le ti, walla kaari niŋ kaari mu tulunnaa le ti. A ye a tinna niŋ moolu be judging ke la, i be kiitiyo ke la, i ka a fo i be taamalaalu la musoolu bee bulandi la jee. Tooɲaa la ŋa a loŋ ne ko ŋa m baariŋ musoolu je minnu ye a loŋ ko i filiyaata i kewolu kooma, i tulunta i kewolu kooma fo ka mandinke kenseŋolu walla wandikee doolu ye harijandi. Ŋa wolu je le, anduŋ i te a fo noo la fiyaalaalu te i kono. Bari fo fiyaa be dendiŋ taamalaalu la musoolu le baŋ? A siyaata i kono tooɲaa. Bari hani a maŋ tara dendiŋ wo la. Baariŋ musoo doolu be jee, wolu hani i kewolu bota Serekunda, i taata boloŋ kono, walla ka bo boloŋ kono ka taa Serekunda. Wo tili fuloo walla wo tili saboo miŋ i ye a ke i kewolu kooma, i te sii noo la jee. Bari doo faŋo be jee, a niŋ a kee ka tara laariŋ buŋ kiliŋ, a tafinta, a ka a fo n ka taa marché, walla n ka taa dulaa kaari, a ka tuluŋ a keemaa kooma. Bayiri a keemaa loŋ, bayiri a buka safee moo bala ko kaari ye tuluŋo le ke. So ɲiŋ be siyaariŋ baariŋ musoolu kono. Bari fo m maŋ ɲaŋ na ka baariŋ musoolu fanaŋ na ɲantoo dii i la minnu ye a loŋ ko a jarita i ye, hani niŋ a ye a tara i ye sanji 10, i ye wo le ke i keemaa wolu kooma, walla sanji 20, walla sanji 30. I ye wo le ke i keemaa wolu kooma. Moolu te i la ɲantoo dii noo la ka a fo i ye ko i be miŋ na tooɲaa tooɲaa musu futuulaa le mu, i ye horomoo soto le, i ye buuɲaa soto. I ye i faŋ muta noo i keemaa wolu ye. Wolu doolu be jee a be jari la i ye i faa. Bari i te fiyaa la i kewolu kooma. Kee doo te i loŋ na musoo ti, niŋ a maŋ ke keemaa wolu ti. Wo baariŋ musoolu fanaŋ be keeriŋ ne, ali ŋa wo fanaŋ yitandi. N kana daŋ taamalaalu la musoolu teŋ, taamalaalu, ali ŋa a fo congratulation taamalaalu la musoolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ, i be i keeɲoolu batu kaŋ, i be muɲa kaŋ, i be sabari kaŋ i kooma. Bari niŋ ŋa musoolu la tuluŋo fo, saayiŋ ntolu minnu be taama dulaa, ntolu kewolu duŋ? Because a be baariŋ kewolu kono, a be brothers-olu kono le, miŋ ye a loŋ ko a ka jari i ye faŋ i ye i la musoolu la telephone call-oo kuntu, i ka a fo i ye m be busy-riŋ ne, a tara i niŋ sunkutundiŋ kenseŋo be diyaamu kaŋ. Sunkutoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ paree ka a futuu. Sunkutoo miŋ ye a loŋ ko i hame doo te i la a la karoo la niŋ a maŋ ke fiyaa ti. Wo be keeriŋ brothers-olu kono. Bari a ka ntolu taamalaalu le fanaŋ ka a ke, n ka taa fo suwo kono. Wo taamalaa kiliŋolu minnu ka i la musoolu la kaatibaliyaa fo, n ka tara i faasaa kaŋ pour i la musoolu la kaatibaliyaa. Wo taamalaa kiliŋolu le ka taa suwo kono, ntolu. Ŋa taa i ye jii yele baakoo la, tili kiliŋ, tili fula, tili saba. I niŋ i la musoo ye wo ke ɲoo kaŋ. Koteke a te kalaŋo loŋ na. Niŋ i finti i te naa fo duuta la. I be bo la hotel ka taa hotel, walla i be bo la buŋ ka taa buŋ. Farloo miŋ faŋo be i niŋ musoo teema, i buka a dii noo la, because muŋ ne, i ye i faŋ fuusaa bandaŋ banta la, sunkutundiŋ kenseŋo ye i fuusaa baŋ. Anduŋ sunkutundiŋo, i be bo la sunkutu doo yaa, i be taa sunkutu doo yaa, a buka daŋ kiliŋ faŋo la. Wo le be taamalaalu fanaŋ kono. Bari fo wo le ye a tinna taamalaalu bee be wo le ɲaama baŋ? Hani. Woto ali ŋa balance-oo ke n na kiitiyolu to niŋ m be wo ke la. Taamalaalu kono, kewolu be jee le minnu ye a loŋ i kuntayaata baake le. Bari taamalaa doolu fanaŋ be jee, wolu ka hame miŋ na, niŋ m be n na tikitoo kuntu la, ŋa taa suwo kono. Wo le be ɲaŋ tooɲaa tooɲaa, musoo be siiriŋ n kooma miŋ be m batu kaŋ, aniŋ ka kiidee fatoo bondi i la family la. I ye i la musoo la ɲantoo dii a la, miŋ be i niŋ a teema, i ye a ŋaaɲandi. A maŋ ke ka taa fiyaa la.